Tere, siin Rebe oli 2001 ning täna ma siis räägin teile oma challenge'ist. Eks siis ma teen sellise challenge'i, et mina olen teinud kõik submachine'i osad läbi kõikide secretite ja muude sukkaste asjadega. Ja noh, ma olen, et see on praegu 7. osa. Ja ma olen 8. korda teinud. Lähme nüüd Karno portaaliga ära siit saladuste kohast. Ja ma lihtsalt tahtsin, et teha üle challenge, et noh, ta videoresponsi pole mõtet jätta, kuna YouTube võtab nii varsti ära. Aga kui te soovite panna enda ja seda enda nagu challenge'i videosid, siis lihtsalt saatke mulle kiri YouTubis Rebane 2001. Ning kui te saate, siis ma panen need video descriptions, need linkid. Ja ma ise hakkan ka tegema läbi kõik osad, on ju ilma mingi helpi ja mõusuks jamata. Ja siis me lõpetame nüüd selle 7. osa ära. No, nüüd unetage, et näed kõik sigurdid leidsin. Aga see siis oligi, aitäh, et vaatasite. Ma panen siia descriptionisse teie läbimängimisi ja enda läbimängimisi. Nii et mida soovite, et teie videosid ka vaadatakse, lisake ennast siia.